Cov tim thawj txawm rov qab pem roob Txiv Ntoo Roj los txog rau hauv lub nroog Yeluxalees. Lub nroog ntawd nyob nrug deb ntawm lub nroog kwv lam li 1 ki lus mev. Thaum lawv los txog hauv lub nroog Yeluxalees, lawv txawm mus rau hauv ib lub tsev thiab nce mus rau ib chav uas nyob txheeb saud. Chav ntawd yog chav uas lawv tuaj so. Lawv cov ntawd yog Petus, Yauhas, Yakaunpaus, Andrales, Filis, Thaumas, Npathaulaumais, Mathais, Yakaunpaus uas yog Alafais tus tub, Ximoos tus uas xav kom nws lub teb chaws muaj kev ywj pheej, thiab Yudas uas yog Yakaunpaus tus tub. Lawv cov no thiab ib co poj niam thiab Malis uas yog Yexus niam thiab Yexus cov kwv pheej tuaj ua ke thov Vajtswv hauv chav tsev ntawd. Ob peb hnub tom qab ntawd cov ntseeg tuaj sab laj ua ke, lawv muaj kwv lam li 120 leej. Ces Petus txawm sawv ntsug qhia cov neeg ntawd hais tias, cov kwv tij, yeej yuav muaj raws li Vajtswv txoj lus uas Vaj Ntsujplig qhia rau vaj ntxwv Daviv sau hais txog Yudas tus uas coj neeg kev mus ntes Yexus. Yudas yeej yog ib tug hauv peb pab. Yexus tsa nws nrog peb ua tib txoj hauj lwm. Cov nyiaj uas Yudas tau thaum Yudas ua phem, Yudas muab yuav ib thaj av. Qhov chaw uas Yudas lub cev poob nws plab tawg thiab hnyuv tawm tag huv tib si. Twb yog ntawm thaj av ntawd ntag, cov neeg uas nyob hauv lub nroog Yeluxalees hnov zaj no, lawv txawm hu thaj av ntawd raws li lawv lus hais tias Akhedamas, uas txhais hais tias thaj av ntshav. Twb muaj lus sau tseg rau hauv phau ntawv nkauj lawm hais tias, cia nws lub cev nyob khoob lug, tsis txhob pub leej twg mus nyob hauv lub tsev ntawd. Thiab muaj dua ib nqe sau tseg hais tias, cia lwm tus los hloov nws chaw ua nws tes hauj lwm. Yog li ntawd, tus uas yuav los nrog peb ua hauj lwm, tus ntawd yuav tsum yog ib tug uas ib txwm nrog peb ua ke thiab nrog peb tus Tswv Yexus mus rau ub rau no. Txij thaum Yauhas qhuab qhia thiab muab neeg ua kev cai raus dej los txog hnub uas Vajtswv coj Yexus mus saum ntuj mas tus ntawd thiaj nrog peb ua tau tim khawv hais tias Yexus twb sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm tiag. Cia lawv pom zoo muab ob tug neeg los rau sawv daws xaiv. Ob tug ntawd, ib tug yog Yauxej uas hu ua Npaxanpas lossis hu ua Yuxatus thiab Mathais. Lawv txawm thov Vajtswv hais tias, Tus Tswv, koj yog tus uas paub txhua tus lub siab huv tib si. Yog li ntawd, thov koj qhia rau peb saib ob tug no koj xaiv tus twg los ua tim thawj hloov Yudas chaw ua tej hauj lwm uas Yudas muab tso tseg thiab mus rau hauv qhov chaw uas yeej yog nws lub lawm. Ces lawv txawm rho ntawv saib ob tug ntawd tau mus tau tus twg. Lawv rho tau Mathias. Txij hnub ntawd los Mathias txawm nrog 11 tug thwj tim ntawd ua hauj lwm. Phau Ntawv Nkauj tshooj 133. Qhuas tej kwv tij kev sib hlub. Qhov uas Vajtswv haiv neeg los nyob ua ke li tej kwv tij nyob ib qho uas zoo thiab ua rau lawv muaj kev zoo siab heev zoo ib yam li cov uas muaj nqis uas muab hliv, cov roj uas muaj nqis uas muab hliv rau saum Aloos taub hau ntws los rau ntawm nws cov hwj txwv thiab ntws mus rau ntawm nws lub tsheb tsho zoo ib yam li tej lwj saum roob Helimoos uas nrog los rau saum tej ncov roob ntawm lub nroog Xi-oos. Qhov ntawd yog qhov chaw uas tus Tswv tau cog lus foom koob hmoov pub kom muaj txoj sia ntev dhawv tsis txawj kawg. Tshwm sim tshooj 20 nqe 1 txog nqe 7. Tus tim tswv ceeb tsheej uas qhia tus dej cawm siav uas ci pom kev tshab plaws li daim iav rau kuv. Tus dej ntawd ntws saum Vajtswv thiab tus me nyuam Yaj lub zwm txwv los, thiab ntws taug txoj kev hauv plawv nroog ob sab ntug dej puav leej muaj tsob txiv ntoo cawm txoj sia uas ib xyoos twm txi 12 phaum txiv, ib hlis twm txi ib phaum. Tsob ntoo ntawd tej nplooj yog hauv tshuaj kuab muaj tshua uas kho tau txhua haiv neeg. Yeej tsis muaj tej uas Vajtswv foom tsis zoo rau lawv nyob hauv lub nroog ntawd los li. Vajtswv thiab tus me nyuam Yaj lub zwm txwv yuav nyob hauv lub nroog ntawd, thiab nws cov tub txib yuav pe hawm nws. Lawv yuav pom nws lub ntsej muag thiab nws yuav sau nws lub npe rau ntawm lawv hauv pliaj. Yuav tsis muaj hmo ntuj li lawm, lawv yuav tsis taws teeb thiab tsis tas yuav muaj tshav ntuj, rau qhov tus Tswv uas yog Vajtswv yuav ci rau lawv pom kev, thiab lawv yuav ua vaj ntxwv kav lub nroog ntawd mus ib txhis li. Yexus yuav rov qab los. Tom qab ntawd tus tim tswv hais rau kuv hais tias, Tej lus no yog lus tseeb uas tso siab tau, thiab tus Tswv yuav yog Vajtswv, tus uas muab nws tus Ntsuj Plig rau cov cev Vajtswv lus tau txib nws cov tim tswv los qhia tej uas yuav muaj los sai sai yav tom ntej rau nws cov tub txib paub. Yexus hais tias, Tej uas nej ua tib zoo mloog kuv tej lus, kuv twb yuav los sai sai no. Tus uas ua raws li tej lus uas sau rau hauv phau ntawv no yog tus uas tau nyob kaj siab lug. Cov uas txuav lawv tej tsoos tsho huv lawm, yog cov uas nyob kaj siab lug. Lawv muaj feem mus noj cov txiv uas muaj txoj sia thiab muaj feem mus ntawm cov roob vag mus rau hauv lub nroog. Tiam sis cov neeg uas ua phem ua qias, cov neeg uas khawv koob, cov neeg ua kev nkauj kev nraug, cov neeg tua neeg, cov neeg pe mlom, cov neeg dag tsis hais tej lus uas lawv hais thiab tej hauj lwm uas lawv ua, txhua tus puav leej yuav tau nyob sab ntug nroog ntawd xwb. Yauhas tshooj 17 nqe 20 txog 26. Tsis yog kuv thov koj pab cov neeg no xwb, tiam sis kuv thov koj pab cov neeg uas hnov tej lus uas lawv qhia thiab los ntseeg kuv, koom ib lub siab. Txiv, thov cia lawv nyob hauv wb ib yam li koj nyob hauv kuv thiab kuv nyob hauv koj. Thov koj pab kom lawv ua tau ib lub siab, ntiaj teb thiaj paub hais tias koj txib kuv los. Kuv ua rau lawv tau koob meej ib yam li koj ua rau kuv tau koob meej. Kuv yuav ua li ntawd kom lawv koom tau ib lub siab ib yam li wb koom tau ib lub siab. Kuv nyob hauv lawv thiab koj nyob hauv kuv, kuv ua li ntawd kom lawv thiaj koom tau ib lub siab, ntiaj teb thiaj paub hais tias koj txib kuv los thiab paub hais tias koj hlub lawv ib yam li koj hlub kuv. Txiv, kuv nyob qhov twg, kuv xav kom cov neeg uas koj muab pub rau kuv lawm nrog kuv nyob qhov ntawd, lawv thiaj yuav pom lub hwj chim uas koj pub rau kuv, rau qhov koj yeej hlub kuv thaum tsis tau tsim lub ntiaj teb los lawm. Txiv, koj yog tus uas ncaj ncees, ntiaj teb tsis paub koj, tiam sis kuv paub koj. Cov neeg no puav leej paub hais tias koj txib kuv los. Kuv qhia koj lub npe rau lawv paub hais tias lawv paub lawm, thiab kuv tseem yuav niaj hnub qhia lawv kom lawv muaj txoj kev hlub uas koj hlub lawv, koj hlub kuv nyob hauv lawv, thiab kuv yuav nyob hauv lawv.